sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Haleluya! De khoerjeq mrshawq-aq, Sawrluv tsawrmyanr yawoer, tsawrmyanr yawshuif nar Pawrluv laer arlawq. Yeqsur-anr janlar-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ma. Ghaqkhaer deuvma ghoeq deuvzaq tiq-anr nae 43-anr keuvni arlawq. ซาโล หรือชื่อใหม่ก็คือเปาโลกลับใจ De khoerjeq Francis laer kur-eu tiq ghaq, aqyawf Miqyaer-anr maqjan-eu Kalizaq-anr lavcawv-eu laer arpyar daq-awr nae, Miqyaer-euq dawq-aq, yaerbof lafkhoer anr-eu jeq-aq jaqmyawf-a laer aqyawf povtser-euq nyiq jeq-eu garkawv povtser nga. Yeqsur shir-awr nae ghofdaef lar-eu teu-aq maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, ghaqkhaer Pawrluv daefpov daefpar-eu teu-aq maqngeur-a, maqtsaq-a, jaqmyawf-a. Nar aqyawf pov pov povtser ghawqmya khof ghae-awr nae povtser ngae tiqjawr, arsaq saqlar ngae aqjeq pyeuflar-eu tsaq, aqyawf ghaq ghae Kalizaq geuflar, arlawq, saqlaq tiq ghaq geuflar, arlawq. Hae, teumirnae Pawrluv-euq daefzir-aq, arlawq, Yeqsur-euq daefzir-anr nae tafle nar, Kalizaq-anr baoq jav dzaeqdzaeq-eu tiq ghaq mae. Teumirnae aqjox baelar la, Miqyaer aqjox-aer aqyawf-anr kur la laer, arlawq, iqnan tiqpov parhaw ma. Aqyawf garkawv ghaqkhaer sanqbof lafkhoer taef-aer deuvma smq deuv lafkhoer bof-anr taq, deuvma ghoeq heugar mar-iq, deuvma 22 hawr deuvma 26-anr. Teumirnae aqyawf-euq garkawv heu-aq, aqdui hawgeuf dzawgeuf par ghae jeq ghawqmyani anr-a, arlawq. Teumirnae Miqyaer Sawrluv lof-aer doer-eu tsawrhaq-anr zmq nya mar-iq, kur mar-iq, Miqyaer aqdui-anr khawf kur-awr nae zmq mawf mae. Aqmeq. De, khoerjeq gar maqur-ir-eu minav-aer jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59 laer-a. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Heu byacaevni ghaqkhaer Pawrluv-euq daefzir-anr nae mawrlar mae. Ardanq bae ngae-aq, aqyawf nuinoeq, aqyawf nuikhanr, arlawq, Yurdav tsawrhaq-euq zanrtaq khoftaq-euq maeqnan cantae ma. Aerlaw hawrkhawf ni-eu, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr kur ngae tiqjawr, aqyawf-euq aqkuir khoer Sanqpaq Yeqsur jawr paw ciqpyawr laf-awr nae, aqyawf Kalizaq-anr aqcawq navmaqtser khaeq-eu lof-aer, aqyawf Yeqsur Kali-euq gharduq aqcawq nae, aqcawq navmaqtser bikhaeq bikhav, arlawq, aqyawf daefzir lawrnaeq-awr nae hawgeuf dzawgeuf paq-aer ghae gar nae-aq, arlawq, dzeurlaf ngae pov Pirlirpuv guiqlanq gar mr-euq garkawv, arlawq, การทำพันธกิจของฟิลิป arlawq, ghaqkhaer deuvma yaef-anr dzawgeuf-eu ardanq bae jeq-anr maqir minav, arlawq, Pirlirpuv aqyawf guiqlanq pyeuf-eu daefzir nga laer mawrlar. Aqjox-aer guiqlanq pyeuf-eu daefzir nga laer mawrlar nga aernar, ghaqkhaer deuvma shif lafkhoer-aq, sarjax zif-eu Kalizaq armur-euq gar mrzaq laer mawrlar. Arlawq, aqyawf-anr tserdov-awr nae nar deuvma yaef-anr aqyawf guiqlanq gar aqjox jov mr-a laer mawrlar-eu mae, arlawq. Teumirnae ghaqkhaer deuvma yaef-aq, aqyawf sarjax zif-eu Kalizaq armur tiq mur-anr cawba-eu taef-aer maqngeur. Bawle zale-eu sardawq khawqzaq nar ผู้ประกาศที่เกิดผลอย่างมากมาย arlawq. Nar khoer taef-aer maqngeur, maeqhu paw hawghae ngae tiqjawr, ghaqkhaer deuvma 21-aq, Pirlirpuv teu mrbyan-awr shaqmuiq-eu aqda nga laer mawrlar nga. Aqjox nga aernar, aqyawf zaqmiq heumyav ghaq jawr-eu, aqyawfmaf yawqghaq navluf guiqlanq gar mrzaq pyeuf-a laer aertaq, arlawq, yaerdan pyeuf mae laer. Teumirnae haeqnymq-anr Pirlirpuv guiqlanq gar mr-eu gar nae dzawgeuf-eu jeq, ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer tiqnyiq smr, guiqlanq gar mr-eu lavtsoeq lar-eu jeq jav khawf, ghaq maqbaq ni mr ngae, laqkhaq caer-eu jeq yamawr-eu mae. แม้มีการขัดขวางงานพันธกิจ ถ้าไม่ย่อท้อก็จะได้พบกับความชื่นชมยินดี Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq na kakhof-eu jeq-anr maqngeur-eu nuijeq-anr noeqtmq-awr nae, Kalizaq armur-anr gawflar-eu mae. บางคนเข้ามาในคริสตจักรโดยคาดหวังสิ่งอื่น ไม่ใช่ความรอด Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, Miqyaer zmq-eu guiqlanq gar mrzaq, Miqyaer kharkhaer ghae-eu gar khaerdawq narhaq-awr mr-ir-eu mae. พันธกรของพระเจ้านั้นพร้อมที่จะไปทุกที่ตามที่พระเจ้าใช้ให้ไป Arlawq, teu-aq Pirlirpuv-euq daefzir nae mawrlar mae. Miqyaer kharkhaer-eu lof-aer nar, aerkhawf tiqjeqpaq-anr noeqtmq nae urlar nar, Sirmoq laer kur ghaq khoerghaq lawr, Sirmoq ni arlawq pyur bif-awr nae saqlaq lor zanya ni gharduq pyur bif ma laer aqyawf zeur-eu laer laejae nga arlawq. Nar aerkhawf maqzeur nya arlawq. Ok, dzawgeuf oe jeq tiqjeq, aqcawq Yeqsur-anr bi janlarni mr-eu Kalizaq daefzir laeqhmq-awr maqguv ni yaerdawq ya zmq nya-eu mae. เราต้องเตรียมชีวิตและกล้าใช้พระคำเพื่อนำคนมาถึงพระเยซูได้ Arlawq, Pirlirpuv Etiopir-euq tsawrhuiq tsawrma ghaq-anr Irsaqyar sanqbof guiqgui jawrgar, nawr dawqtsuif teu ghovshaw nya ma laq laer narhaq ngae, maqghovshaw nya nya laer gar aqyawf jamaeq naeq-awr nae arsaq saqlar ngae-aq, bartirsaq hageuf-eu mae arlawq. Teumirnae aqdui Miqyaer nae bi zmq le laer nar, Miqyaer dawq ya dzaw taq-a de. Daefzir ya laeqhmq taq. Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Yeqsur-anr aqdir jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq zani maqngeur-eu zaghaq-euq mirnae bartirsaq hageuf-eu tsaq mae. ผู้ที่เชื่อพระเยซูจริงควรรับบัพติศมา เพราะว่าได้รับความรอดแล้ว Arlawq, Etiopir-euq tsawrhuiq tsawrma heughaq aqyawf janlar-awr nae hageuf ghaq-eu mirnae, ngar bartirsaq hageuf mawf mir-a laer aer-eu mae arlawq. Yawawq-awq ya aer nar, teumirnae teu-aq, dzeurlaf ngae pov ghaqkhaer deuvma 8 Pirlirpuv guiqlanq gar mr-euq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq. Iqnan-aq, Sawrluv maqngeur nar Pawrluv Yeqsur-anr janlar-euq garkawv arlawq. ซาโลหรือเปาโลกลับใจมารับเชื่อพระเยซู ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae 43 keuvni dzaw-ir ma arlawq. Aqyawf daefzir teu-aq, Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 aertaq-euq gar zawr tsaq mae. Iqnan arlawq heugar jawr-eu deuq maqaer gar, irkanr paw hawluf-eu deuq maqaer de. Yeqsur nawq-euq nuima larghov-anr khofluf mae, nawq-anr kurluf mae arlawq. Panmaeq deuvma 3 deuvzaq 20 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr. Narhaq sher. Ngar larghov-anr yawf-awr khofluf ma. Aqsurghaq maqkaq, ngaq-euq tersar gaq-awr larghov pannaeq laf nar, ngar aqyawf jawr-eu gar urler-awr, ngar aqyawf naeq-aer dzaqtaf dawrtaf ma. Aqyawf khawf ngaq naeq-aer dzaqtaf dawrtaf taef-a. Haleluya! De, ngar ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Zaqguq-anr ngae nae arkhof 12, 13 khof-anr nae Sanqpaq Yeqsur ya hageuf nuima larghov pan-awr nae, Sanqpaq Yeqsur ya hageuf-awr nae ngaq-euq daefzir Yeqsur-anr anaeq-awr nae bizmq-euq ghawqcawv cawv-aer maqghae nya. Aqyawf ngaq-euq daefzir lavmuiq naeqlaf-awr, lavzif naeqlaf-awr nae sheuqghae naeqlaf-euq mae. Arlawq, shaqzanq mawrle khawfni-eu aqyawf cawba naeqlaf-euq mae. Aqyawf zawr muiq-eu cawq, arlawq, yawqgar navluf yawqjawr navluf jawr naeqlaf-euq cawq pyeuf naeqlaf-euq mae. Teumirnae nawq-anr khawf cawqcawq mawf mae. De, yawqgar navluf yawqjawr navluf nawq nae jawr mawf mae. Kalizaq maqgeuf, Yeqsur maqya hageuf dan-eu nar, nuima larghov pan-awr nae hageuf-awq. Miqyaer Pawrluv-anr kur-euq lof-aer, iqnan Miqyaer aqyawf ghaq aqyawf-anr kurluf mae de. Kur-eu tersar khoer maqdur, kur-eu kurduq kurzar, kur-eu pyawqnaq ghaqpyawq maqdur ler-eu law hawrkhawf kurluf mae. Arlawq, teumirnae aqyawf kur-eu tersar gaq-awr, nuima-euq larghov-anr khov gar nawr nar yagaq nar larghov pan-awr nae hageuf naeq-awq. Hageuf-awr nae nawq-euq daefzir-euq Sanqpaq, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awq. Aqmeq. Haeq khoerjeq Sawrluv maqngeur nar Pawrluv Yeqsur-anr janlar-awr, arlawq, Miqyaer nae bizmq-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-anr ir ma. Arlawq, dzawgeuf ardanq bae-eu jeq-aq laer mae. Miqyaer kur-awr nae zmq-eu le laer nar, aqjox-aer doer-awr, aqjox-aer doer-eu tsawrhaq-anr khawf kur-awr zmq nya-eu mae. ถ้าพระเจ้าจะใช้ พระเจ้าสามารถเรียกและใช้คนที่เลวร้ายก็ได้ Pawrluv tsawrdoer mae de. Heu ngae keuvni-aq, aqjox tsawrdoer la aernar, Pawrluv mae. Saqteqpaq-anr khaqlo nae bi biqsaef ni-eu ghaq bif-eu ghaq, arlawq, khoergar biqbir jawr-eu tsawrhaq deuq paerkhanq aqyawf jawrgar maeqtsoeq aqyawf jawrgar baf uiq taq laer aer-eu beu. Nar teumirnae, nar haeq heugar irnov ya hawmawr mae. Aqyawf Kalizaq-anr khaeq-awr khav-eu laer nyaef-awr kuv-anr dawv-eu laer aqyawf pyawqluf-eu. Aerlawq hawrkhawf teulof-aer doer-eu gar khawf Miqyaer kur-awr nae Miqyaer yawkhav-aer zmq-eu mae arlawq. Lormav 9 deuvzaq 15 lof-aer taq, ngar ghawqshaq gaq mawf-eu ghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, ngar ngaeqghae naeq mawf-eu ghaq-anr ngar ngaeqghae naeq ma laer. Teumirnae Miqyaer tser le laer nar, Miqyaer kur le laer nar, Miqyaer maqtser nya-eu maqkur nya-eu tiqghaq-iq maqjawr-a. Ardzaeq-aer doer-eu, ardzaeq-aer jawf-eu, ardzaeq-aer dza-eu laer maqbaw-a arlawq. Miqyaer Sawrluv-anr zmq le laer, Sawrluv-anr kur-eu lof-aer Miqyaer aqdui-anr khawf kur nya mae arlawq. Lormav 9 deuvzaq 16 par aer-eu, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr-euq baqdanae za-euq maqngeur-eu, tsawrhaqzaq laejae-awr mr-euq mirnae za-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae. De, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae taef-aer zanya-eu mae. Arlawq, de ngar iqnan Miqyaer gar mrluf-eu heu-aq, ngaq-euq yawnya, ngaq-euq zaqsiq tsawrganr dae maqngeur-eu, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu baqdanae mae laer ngar jan ma. Ngar Miqyaer-anr noeqmuiq-awr Miqyaer-anr jaceuq duidui ma arlawq. Miqyaer zmq-eu tsawrdoer ghawqmya ghaq mawrlar yaerbof lafkhoer arlawq. Ghawqmya ghaq mawrlar gar heumyav ghaq haw-ir ma. Haeq Aqbyaqhaq nar jaqmyawf-a. Aqjox jaqmyawf-a aernar, aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq miqzaq maqngeur-eu dmrma le laer aer-awr nae bisheuq khoeq-eu law mae. Aerkhawf Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae Aqbyaqhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr nae-euq tiqpov taef-aer maqngeur-eu, nyiq pov keuvni myawf-a siq arlawq. Nar tiqdzerdzaq-anr ya aer nar, maqnyir khawf sheuq-a arlawq. Teumirnae tiqdzerdzaq aernar Aqbyaqhaq khawf yawdoer mae. Yaqkov, Yaqkov laer aernar jaqmyawf maershuir laer aermawf-a de. Yaqkov-aq zaqhuiq zaqnyir tser-aq, zaqhuiq zaqnyir aqjox tser nga laer aernar, Yaqkov aqsurghaq-anr gaq dzaeq-a. Yorsaev, arlawq, Yorsaev hawr-eu Beqyaqmiq, maqnyir ghaq-eu zaq nyiq ghaq-anr gaq dzaeq-a. Maqhuiq ghaq-eu zaq 10 ghaq-anr navmaqtser gaq dzaeq-a arlawq. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer Yaqkov-anr zmq-awr nae Yaqkov nae zaqyo 12 ghaq, tsawrjeuq 12 jeuq dovle-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq nar, Yaqkov-euq tsawrmyanr teu Irsaqleqlav laer kurpar-euq teu-aq, aqyawf-euq tsawrmyanr mae arlawq. Nar, Yaqkov taef-aer maqngeur-eu Morseq, Morseq lawr aqjox ghae la? Morseq tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq arlawq. Khoerjeq Irsaqleqlav, khoerjeq Irjirtuv tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq-anr diq nga laer, Irjirtuv tsawrhaq-anr diq saef mae lawq. Nar, siqler nga laer caev byov-awr nae 40 khof byanni-eu khar shuif dae-anr yawr bo bo-aer Miqyaer naeq-aer cawq ya cawq dzaw-ir-aq, yawr bo dzaw-ir-aq, tsawrhaq-anr aqjox ya bo la laer yawr bo bo jawrgar Miqyaer naeq-aer par kur-awr nae Miqyaer nae zmq naeq-euq mae arlawq. Tsawrhaq-anr saef-eu tsawrhaq-anr arlawq, yawdoer dzerdzaq-anr aernar, Morseq taef-aer maqngeur-eu Daqbir, Daqbir lawr, Daqbir ghaq aqcawq-euq miqzaq gheu ka-awr khaqdzerzaq shirni-euq arlawq, aqyawf nae saef-eu lof-aer par dur-a siq. Teumirnae Daqbir khawf yawdoer mae de. Aerkhawf, noeqpov noeqpar mr-eu, noeqpov noeqpar mr-eu nuima anr-awr nae Miqyaer iqbax pyaeq mae arlawq. Aqyawf iqbax sharpyaeq-eu jaceuq-eu deuvma 51 khoer-aq, iqbax noeqpov noeqpar-eu dawqcar boftaq-euq mae arlawq. Daqbir taef-aer maqngeur-eu Pawrluv arlawq, haeqnymr Pawrluv garkawv haw-ir ma. Kalizaq-anr khaeq-awr khav-eu arlawq, Saqteqpaq-anr saefni aqyawf laejae-euq khoer lawr. Tiqtiv Morseq deuvma 1 deuvzaq 15 ghaqkhaer Pawrluv haeq laer-a, iqbaxzaq-anr kakhof-eu laer Yeqsur Kali mirtsaq-euq khoertav oe-euq mae laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, jancoer paq-aer ghae-awr, tiqbyan tiqlof hageuf coer paq-aer ghae-eu mae. Ngar iqbaxzaq-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser iqbax huiqdzaeq-eu ghaq ma. Arlawq, Kalizaq-anr khaeq-awr khav-awr Kalizaq-anr saef-euq mirnae arlawq, mirnae hae Sawrluv Kali-anr janlar-euq garkawv nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq aqjeq nga laer tiq nyiq smr, Miqyaer kur-awr nae zmq-eu le laer nar, aqjox-aer doer-eu tsawrhaq-anr khawf kur-awr zmq nya-eu mae. ถ้าพระเจ้าจะใช้ พระเจ้าสามารถเรียกและใช้คนที่เลวร้ายก็ได้ Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-anr khawf zmq nya ma-iq, ghaqkhaer Pawrluv khawf kur ma-iq, aqduimaf-anr khawf zmq mawf-awr aqduimaf-anr khawf kurluf mae. Aqmeq. Hae, ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 1-anr nae gui ghae ma. Khoerngae yamq-anr khawf, Sawrluv-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr deuq-anr saef ma laer guvtsiq nyaef nyaef-aer lmq luf-eu mae. Aqyawf pirma yawhuiq ghaq jawr-eu gar le-awr, Kali-euq garma khar tawqluf-eu zaqmiq aqbur zaqyo aqli-anr yamawr nar, aqyawf aqyawfmaf-anr paf-awr Yeqlursaqlaeq-anr sheuqghae ni, Daqmaqsaer-anr jav-eu zanrdawq khawqnymr-anr bif-eu sanqbof sharler-euq mae. Sawrluv irdov ghae-awr Daqmaqsaer-euq dawqpae oekeuv ngae, manq-anr nae yawshaef japyuq ni aqyawf-euq tiqjawq byale-euq mae. Khoerngae, aqyawf mirtsa ga coq ghae-awr, aqyawf-anr heulof-aer aer-eu tersar-anr yagaq-euq mae. Sawrluv-or, Sawrluv, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr khaeq-eu le? Khoerngae, aqyawf aer-eu, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le? Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar, nawr khaeqluf-eu Yeqsur ma. Nawr jeqzaq-anr tae-eu darcae-anr baef-eu-aq, yawshaq mae. Hae, Sawrluv maqngeur nar Pawrluv aqjox doer la laer, Kalizaq deuq-anr saef ma laer guvtsiq nyaef nyaef-aer lmq lmq-aer, arlawq, Kalizaq geuf-eu deuq-anr nyaef-awr kuv-anr dawv-eu laer sanqbof shar za-awr nae Daqmaqsaer meuq-anr irluf nga, arlawq. De khoerjeq Kalizaq-anr kur-eu ghawqmya myanr jav. Haeq gar aertaq nar, zaqlanr teu khawf Kalizaq-anr aermawf mae. Nar, Kali-euq garma, arlawq, ngar garma ma laer Yeqsur aer-eu lof-aer, Kali-euq garma-anr khar tawq luf-eu, arlawq, nar tsawrshawr deuq laer aer-eu khawfni-eu Kalizaq-anr aer-eu mae. Nar teumirnae haeq Sawrluv, arlawq, Kalizaq-anr nyaef-awr khaeq-awr khav-eu laer aqyawf irluf gar aqjeq laer, yawshaef japyuq ni dovle-awr nae, aqyawf ga coq ghae-awr nae, arlawq, khoerngae tiqjawr tersar oe-awr nae, Sawrluv-or, Sawrluv, nawr aqjeq mirnae ngaq-anr khaeqluf-eu le? Pawrluv aerkhof naeq nga, Sanqpaq-or, nawr aqsur ghaq le? Yeqsur aer-eu, Ngar, nawr khaeqluf-eu ghaq Yeqsur ma. Nar Yeqsur aernaeq-aq, Nawr jeqzaq-anr tae-eu darcae-anr baef-eu-aq yawshaq mae. Taq-iq dawq nar paqtaq laer kur nga. Darcae teu-aq, mawrner tae-eu khoerjeq lawr, yama-anr tae-eu tsawrhaq deuq darcae yur-awr nae khof-eu lof-aer nar, aerkhawf teu ngae yamq-a, Kaqnaq mirtsaq-anr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nar, mawrner nae khoerjeq mirtsaq daema tsaeq-eu khoergar lawr nar, maqir nar darcae nae tsawv naeq nga. Nar darcae nae tsawv naeq gar, darcae nae tsawv nar maqir mawf nya laer darcae-anr baef nar, aqsur ghaq-anr navler taq, darcae-anr navler mae-aq? Baef-eu ghaq-anr navler-a. Nar ghaqkhaer Pawrluv-anr, arlawq, Sawrluv-anr heulof-aer Yeqsur aernaeq-euq mae, arlawq. Ok, maeqhu paw par gui ghae ma. Khoernar, aqyawf zanqler taq-awr yawdzuq gan gan-aer aer-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr aqjeq bijanr mawf-eu nya. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Tur-awr meuq-eu urler-awq. Nawr aqjeq yajanr-eu la laer aqcawq nawq-anr aernaeq laf taef-a. Aqyawf naeq-aer canluf-eu tsawrhaq deuq tersar khoer-anr yagaq-euq khawf, tiq ghaq-anr-iq maqmawr-euq mirnae, dawq maqngaeq dov nyani yawfluf-eu mae. Sawrluv mirtsa nae turlar-awr, myavnuiv byae ngae tiqjeq-iq maqmawr nya. Khoermirnae, aqyawfmaf aqyawf-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr, Daqmaqsaer-anr sheuqur lef-euq mae. Aqyawf smq nan keuvni myavnuiv maqmawr nya-aer, maqdzaq maqdawr ni jawr-euq mae. Arlawq, Sawrluv nyiq jeq narhaq. Tiq, nawr aqsur ghaq le? Nyiq, ngar aqjeq yajanr la? Haeq heu mae de. Nawr Yeqsur-anr aqsur ghaq la laer siqduq teu-aq, huiqdzaeq dzae-eu jeq pyeuf-a. De, Yeqsur aqsur ghaq la laer sher. Haeq heu dawq mae. Mqtav mirkhanq-anr le hawr-eu shiqbuir lanma ir-eu gar tsmr-anr narhaq ngae, Maqaer khof nya nar siqbuir lanma ya ir-awr, aerkhof nya nar mqtav mirkhanq ya le-eu. Nawr Yeqsur aqsur ghaq la laer noeq nya. Nawr Yeqsur aqsur ghaq la laer noeq nya. Uqduq duq lar ngae-aq, Yeqsur-aq Miqyaer mae laer siqduq-awr nae taef-aer mqtav mirkhanq yajawr le mae. Miqyaer-euq zaqyo aernar Miqyaer mae. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, Yeqsur aqsur ghaq nga laer siqnya lar nar, ngar yawdaef daef-eu heu aqjeq gharduq yadaef nga laer khawf aqyawf yawf siqlar-eu mae. Arlawq teumirnae, Sawrluv gaqcoq ghae-awr nae turlar ngae myavnuiv byae khawf maqmawr nya. Maqmawr nya-eu mirnae, aqyawf naeq-aer canluf-eu tsawrhaq deuq aqjeq aqjeq laer tersar yagaq-euq khawf aqsur ghaq ngaeq la laer maqsiq nya. Nar aqyawf-anr sheuq-awr nae, Daqmaqsaer meuq-anr ur-ir-awr nae, arlawq smq nan byanni maqmawr nyani, aqyawf dzaq khawf maqpar dzaq anr nya dov lawr, dawr khawf maqpar dawr anr nyani-euq jawr-eu ngeur jeq nga arlawq. Heu-aq, Miqyaer nae Sawrluv-anr kur-euq garkawv mae arlawq. Mirnae, Sawrluv Kali-anr janlar-euq garkawv nae dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer tiq nyiq smr, Miqyaer kur-awr nae zmq-eu le laer nar, aqjox-aer doer-eu tsawrhaq-anr khawf kur-awr zmq nya-eu mae. ถ้าพระเจ้าจะใช้ พระเจ้าสามารถเรียกและใช้คนที่เลวร้ายก็ได้ arlawq. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 6 uqshoe gui-eu gar nae, khoernar, aqyawf zanqler taq-awr yawdzuq gan gan-aer aer-eu, Sanqpaq-or, nawr ngaq-anr aqjeq bi janr mawf-eu nya. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr aerkhof naeq-eu, Tur-awr meuq-anr urler-awq. Nawr aqjeq yajanr-eu la laer aqcawq nawq-anr aernaeq laf taef-a. Aqdui Yeqsur narhaq ngae, Yeqsur aerkhof mawf mae. Sawrluv narhaq ngae, Yeqsur Sawrluv-anr aerkhof naeq-eu lof-aer arlawq, Nawr aqjeq ghovshaw mawf-eu nya, aqjeq siqnya mawf-eu nya. Hae ngar aernaeq nya de, nawr siqnya-eu jeq mr nar, nawr aqjeq yamr la laer siqnya lar taef-a. Ngar siqnya-eu jeq mr nar, ngar aqjeq yamr la laer siqnya lar-eu mae. Ngaq mirnan aer caw de, ngar siqnya-eu jeq mr nar, aqjeq yamr la laer siqnya lar-eu mae. Nawr aqjeq yamr la laer siqnya ma? Nawr aqjeq yamr la laer siqnya mawf nar, ngar aernaeq nya. Nawr siqnya-eu jeq mr-awq. Guiqlanq shar-eu siqnya ma laq? Yaerbof gui-eu siqnya ma laq? Miqyaer-anr jaceuq-eu siqnya ma laq? Nawr siqnya-eu jeq mr nar, nawr yamr-eu jeq siqnya lar taef-a. Sawrluv aerdawq narhaq-awr nae, arlawq aqjeq yamr la laer siqnya lar mae. Miqyaer kurluf mae arlawq. Uqshoe ardanqbae ngae aer-eu lof-aer, Miqyaer Sawrluv-anr kur-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr kurluf mae. Miqyaer aqjox-aer kur-eu khoer-aq, Sawrluv-anr kur-eu lof-aer taef kur mae laq? Maqngeur de. Miqyaer tiq ghaq tirghaq kur-eu maqdur le-a. De, Miqyaer kur-eu khoer aqyuif aqnyir pawnae laq, guiqlanq dawqmaeq gar laq, yaerbof gui ngae laq, guiqlanq shar ngae laq, ghawqmya dzerdzaq-anr nae. Nar aerlaw hawrkhawf ni-euq de, nawq-euq shaevdzeuf teu lawr shaev, nawr iqnan aqsurghaq pyeuf-eu, nawr aqjeq puq hawmawr haw-eu, nawr aqjox ghae-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr kur tiqjeq pyeuf-a. Miqyaer nawq-anr aqjeq bimr le laer, Miqyaer nawq-eu daefzir-anr laeqhmq taq-eu, nawq-anr shaev-awr nawq-anr dzeuflaf-eu jeq. De, paqlaqdawq shaev aernar, S ardanqbae-eu dawq-aq, spiritual gift. De, saflar paw-euq lafsawq aqjeq janrnya le nan. Haeq teu-aq Miqyaer nawr janrnya-eu jeq teu-aq, Miqyaer nawq-anr khoerjeq mr-awq laer nawq-anr khaer-eu jeq, heujeq mrlar-awq laer nawq-anr kur-eu jeq pyeuf-a. De, teumirnae nawr yawqhar yawqha povtser hawsher, nawr saflar paw-euq lafsawq aqjeq anr le. Arlawq, jaceuq-eu sheuqghae-eu laq, nar guiqlanq dawqmaeq-eu laq, Miqyaer-euq dawqmaeq-eu laq, guiqlanq shar-eu paw laq, arlawq tiqghaq tiqdzer dzaq-anr nae lafsawq maqdur ler-a laer, ghaqkhaer 1 Gawrliqtu deuvma 12 lafkhoer, arlawq, Lormav deuvma 12-eu lafkhoer hawr-eu Erpersu deuvma 4-eu lafkhoer lafsawq deuq aertaq-euq mae arlawq. Spiritual gift maqngeur nar saflar paw-euq lafsawq taef-aer maqngeur. Heart desire, nawq-euq nuima mawrmawf-eu jeq, nawq-euq nuima geufmawf-eu jeq, nawq-euq nuima lafkhoer bymluf-eu jeq aqjeq la? Haeq teu de, Miqyaer tiqpov anav nawq-anr kurluf-eu jeq pyeuf nya. Yawmuiq jeq lawr, yawmuiq jeq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar paq-aer, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf paq-aer, nuima lafkhoer mawrmawf-eu geufmawf-eu jeq. Smr jeq tiqjeq nar, A nar abilities, mrnya-eu jeq, nawr aqjeq mrnya le, nawq aqlaf-anr aqjeq anr le, nawr aqjeq mr jawrluf le. Miqyaer nawr mr-eu jeq-anr zmq-awr nae, Nawq-anr khaer mawf-a, nawq-anr kurluf mae. Teujeq mr-awr nae ngaq-euq kuirlaf zaqkhav geuflar-awq. Teujeq mr-awr nae ngaq-euq gar mrlar-awq laer Miqyaer kurluf-eu jeq pyeuf nya. Nar P nar personalities, nar nawq aqghaer shaevdzeuf. Tsawrhaq tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a de. Tiq ghaq navnav armyawf-anr dur-a. Yawbya yawlawq-aer nar, yawbya yawlawq-aer nar daqyan ha-eu tsawrhaq yageuf nga. Arlawq, daqyan ha-eu tsawrhaq, aqcawq-anr cawq ghoer-eu tsawrhaq geuflar-awq laer Miqyaer kurluf-a. Nar, arlaqjaqshir lof-aer dur deuq-aq, bawqtov yawnya, arlawq khoerjeq tiqjeqpaq maqmr dov gar aqcawq-anr sheuqghae nya, yawtsaev arlawq, nuima yawkaq nar-aer sheuqghae-eu tsawrhaq geuflar-awq laer Miqyaer kur-eu jeq pyeuf nya. Maqngeur nar, khaqdzer lof-aer garmanr kaq gar hawmawr nya-eu, duqyawr ni kharngeur-eu jeq, sanqbof gui gar gaq-eu, sanqbof dzaw-eu gar gaq-eu, teu khawf ni-eu aerma, Miqyaer-euq dawq povtser-awr nae Miqyaer-euq dawq maeqlar-awq laer aerma, nawq-euq shaevdzeuf teu lawr. Maqngeur nar, tiq ghaq navnav nymr lof aqkuiq lof-aer sarjax zif-eu nar, hae, Miqyaer-euq gar heugar baetaq nga. Heugar sarjax zif-awr nae bosav-eu tiq ghaq maqjawr nga. Kalizaq armur-eu saqlaq aqgeu aer-eu teu khawf ni-eu, arlawq nymr lof aqkuiq lof-aer sarjax zif-eu tsawrhaq ya pyeuf-a. Teumirnae, de, aqdui aqghaer shaevdzeuf heu-aq maqyaef maryaef-aer maqngeur-a. Miqyaer nawq-anr teu zmq-awr nae aqyawf-euq gar bimr-eu laer Miqyaer kur-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Nar arsaq saq-eu jeq nar, experiences nar puq hawmawr haw-eu jeq. Nawq nae puq hawmawr haw-eu, nawr aqgar gar jawr aqjeq jeq mr-eu, aqsur sur ghaq nae tanqpuq-awr aqgar aqjeq dzawgeuf-eu teu yawf ngaef maqpyeuf-a. Miqyaer nawq-anr shaev-awr, nawq-anr dzeuf-eu, nawq-anr maeq-awr, nawq-anr laeqhmq-eu jeq pyeuf-a. Aqyawf-euq gar bimr-eu laer teumirnae, hae, Miqyaer aqdui-euq shaevdzeuf heu zmq-awr nae aqyawf aqdui-anr zmq mawf-eu mae arlawq. Lormav deuvma 9 deuvzaq 18 aer-eu, Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq mawf-eu ghaq-anr ghawqshaq gaqnaeq-awr, nuima bighanr mawf-eu ghaq-anr nuima bighanr lar-eu mae. Hae, heulof-aer anr nga laer yawqghaq navluf-aer Miqyaer kur gar maqnarhaq. Nuima ghanr-ir nya. Aerkhawf nawr lawr, Miqyaer nawq-anr nuima maqbi ghanr mawf-a de. Miqyaer-or, ngaq-anr zmq naeqlaf-awq aer sher. Teumirnae Miqyaer nawq-anr shaev-awr dzeuf-eu, nawq-anr nawr bipyeuf-eu teu-aq, Miqyaer nawq-anr zmq mawf mirnae mae. Maqmuiq-eu dzerdzaq, yawdoer-a laer aer nya-eu dzerdzaq khawf jav-eu bawr. Aerkhawf, khoerlof-aer law hawr khawf, Miqyaer khoer-euq baqdanae maqkur, khoer-euq baqdanae maqzmq laer maqaer-a de. Aqdui Miqyaer nae bizmq nar, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 28 aer-eu, Miqyaer jav-eu deuq-anr lavbyov-eu laer mirtsaqzaq nae taqteq-awr nodzae taq-eu deuq tiqjeq-iq maqjav laer sawr taq-eu deuq-anr tserdov-eu mae. Aqmeq. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yeqsur Sawrluv-anr kur-awr arlawq, Sawrluv Yeqsur-anr janlar-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, guiqlanq gar mr ngae guvguv tsiqtsiq-aer mr-eu khawf, maqmr gar aernar, mr-eu-aq, guiqlanq pyeuf-eu mae. การรับใช้พระเจ้าแบบกล้าๆ กลัวๆ ก็เป็นพรกับผู้อื่น ดีกว่าไม่รับใช้ Nawmaf-anr gar oedov baebae ngae guv mya laq? Sarkir kamq danqbae ler ngae guv mya laq? Sheuqghae danqbae ler ngae guv mae laq? Guv mae, guv mae. Hae, irnov khoerjeq lawr, Pawrluv myavnuiv maqhaw mawr nyani pyeuf-ir-awr nae Miqyaer Aqnaqnir laer kur-eu ghaq-anr zmq-awr nae, Aqnaqnir heughaq de guvguv tsiqtsiq-ir-aq de. Ngar noeq-aq, aqduimaf heugar jawr-eu, aerma heugar hawluf-eu tsawrhaq deuq khawfni-euq Aqnaqnir-anr ghovshaw-awr nae, Aqnaqnir lof-aer ghae-eu paq, Aqnaqnir guvguv tsiqtsiq-aer ir-euq khawf guiqlanq pyeuf-a. Nawr ngar aqdui khawf guvguv tsiqtsiq-aer mr law-awr khawf mr nar, guiqlanq pyeuf mae. Maqmr-eu gar aernar, arnavni muiqdzaeq-eu maqsiq arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7 aer-eu, Miqyaer aqdui-anr guv-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq anr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Aqmeq. De khoerjeq hae heu nga. Maqngaer nar, Miqyaer-aq aqdui-anr guv-eu nuima bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf aqduimaf tiqpov navnav ngaer nya nya le. Maqngeur nar, maqngaer ni-euq noeqtaq luf-eu khawfni-eu, maqngaer maqguv maqguv laer aer khawfni nuima lafkhoer arcuiv-a, yawdzmq dzmq khoer, khanqlanr-eu khoer-anr aqjox law maqsiq laer, arlawq nuima khoer anrluf nya. Aerlaw hawrkhawf Miqyaer-euq dawq-anr yajan-a arlawq, Miqyaer-euq dawq heulof-aer taq mae laer jan-awr nae kuirtof ciqghae ngae tiqjawr guiqlanq pyeuf mae. Lormav deuvma 1 deuvzaq 16 ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kali guiqlanq dawq gharduq maqshaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr bibuq-ir nya-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav tsawrhaq-anr nae bae-awr, Heqlaqsar tsawrhaq-anr khawf bibuq-ir-euq mae. Aqjeq mirnae maqshaf dawr le aernar, Yangaeq-eu nar, yamaeq-eu nar, bibuq ir-eu baoq anr-eu mirnae, puirpyaeq-eu baoq anr-eu mirnae, guv-eu jeq nae puirpyaeq-eu, nargawr-eu jeq nae puirpyaeq-eu, khanqlanr-eu gar nae puirpyaeq-eu, nuinar-anr nae puirpyaeq-eu, nuima cawv-eu gar nae puirpyaeq-eu, iqbax taq gar nae puirpyaeq-eu, naef saqdaq-eu aqlaf-anr nae puirpyaeq-eu baoq anr-eu mirnae jan nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer yamawr-eu mirnae, arlawq, teumirnae guv khawf, tiqpawf-iq maqguv laer nmr maqngeur-a. Aerkhawf guv-eu jeq nae maqbi gha lar. De, nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu teu-aq, tiqpawf-iq maqguv lar gar aer-eu maqngeur-a de, tiqpawf-iq nyiq nyiq-aer maqghae lar gar aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf nuima khaqduq ni ghae-eu aer-eu-aq, guvlar lawr hawrkhawf guv-eu jeq nae maqbi ghaqlar-eu gar aer-eu. Aqmeq. De teumirnae guvlar taef-a. Aerkhawf guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar. Khanqlanr taef-a. Aerkhawf khanqlanr-eu jeq nae taqbi ghaqlar. Haeq teu mae. Teulof-aer nar, nuima khaqduq ni ghae-awr guvguv tsiqtsiq-aer ghae lawr hawrkhawf mr ghae-awq. กล้าๆ กลัวๆ ก็ทำไป แล้วจะเห็นการทำงานของพระเจ้า Hae, yawqghaq yawq maqngeur-eu Morseq, arlawq, Morseq khawf Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqdov laf ir-eu aer khoer maqir mawf-a. Ngaq jeq byanni pyaer-aq Miqyaer-anr, arlawq, nawr aqsur ghaq le, ngar aqsur ghaq la, ngar maqngaeq nya nya, yawqghaq yawq-anr khaerghae-awq laer, aerkhawf arsaq saqlar ngae-aq, maqir mawf-eu maqtsawr-aer khawf ir ngae tiqjawr, aqyawf daefzir Miqyaer nae bi zmq ngae tiqjawr guiqlanq pyeuf-eu mae. Morseq taef-aer maqngeur-eu, Girdoq, Girdoq, arlawq, duqkhanq khanq-awr nae caerbymr saeqkhawf-anr maqngeur-eu, duqkhanq khanqma khanq-awr nae khoerbav duqkhanq lafkhoer caer dae dae jawrgar mqtav ghaqkhaer oe-awr nae ghaqkhav-eu guirzaq-or laer, Girdoq-or kur le-a. Khoer, Girdoq lawnmr-aq ngaq-euq tsawrmyanr mae. Aerkhawf ghaqkhav-eu laer nuima khaqduq ni ghae aer-aq, ngar maqngeur nya maqngeur. Aerlawr khawfni, aqjeq-aq Miqyaer-aq pyeuf yaf-eu gar maqngeur, pyeufluf-eu gar maqngeur, pyeufnya-eu gar haw nae kur naeqlaf. Aqmeq. De, nar, Girdoq teunav nar maqjan siq. Nawr aqdir Miqyaer ngeur mar-iq, Miqyaer-or, haeq ngar yawr-eu cafhmq nae tser mr haw-a sher. Haeq mrcif-aq ngar yawr cafhmq heu guicor ni yurtaq ir ngae, nyiqshawq keuvni guicor ni heulof byav jawqjawq-anr ceuq nae ircuf aqshiq ni bijav lawr. Haer, aqyawf nae aer-eu lof-aer guicor ni jav nga. Nar, tiqpov uqsiq Miqyaer-or, yawr-eu cafhmq khoer yur-awr nae Miqyaer-or, nymr pov-aq, guicor ni ghae-eu yawr cafhmq heu nyiqshawq turlar ngae aqciq ni ircuf danqdanq bijav lawr, dzawqjawq-aq guicor ni byav lawr. Haer, Miqyaer nae aer-eu lof-aer, khoerjeq Girdoq nae aer-eu lof-aer Miqyaer janr-awr nae, uqshawq paw turlar nae haw nga, jawqjawq-aq guicor ni ghae-awr nae, yawr-eu cafhmq khoer-aq, aqciq ni ircuf danqdanq-aer tov nar, Miqyaer-or, nawr khaer nar ngar ir ma. Tsawrhaq kur uiq ngae tiqjawr-aq, smq myaer ghaq dzaeqni dovlar. Or, Miqyaer aer-eu ardzaeq-aer myaq nga nymr teumyav myav myaq nar, nawq nae, nawmaf-euq tsawrhaq yawmyaq mirnae ghaqler le laer aer taef-a. Arsaq saqlar ngae-aq, 300 ghaq taef-aer dzelar-awr nae, 300 ghaq khoer-aq, aqcawq-eu guirzaq arkhaq arkhaq ghaq-anr, armyaer arkhaq-anr, arsaer ghaq-anr deuv ghaq, arlawq. Nar teunyaf taef-aer maqngeur-eu, Ersaqtav, Ersaqtav, arlawq, aqcawq aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr saefdzae jir-eu laer ghae ngae, aqyawf-euq aqyuif nae aqyawf-anr ghaq bif-a. Yawqha-euq tsawrhaq-anr ya cawba nga le. Nar ardanqbae ngae-aq, Ersaqtav guv-aq, sanqpaq jawrgar tov-aer yaeqbawq-anr maqur ler nya. Maqkur gar urler nar, shir aernar yashir mae. Teumirnae arsaq saqlar ngae-aq, Ersaqtav guv tsiqtsiq-aer noeqtsaev-aq, Ersaqtav deuvma 4 deuvzaq 16 aer-eu, tov-aer nar, uiq-or, nawr ir-awr nae Suqsaq meuq-eu lafkhoer kharjawr-eu Yurdav tsawrhaq dawqtawvluf tiqgar taef-aer kuruiq laf-awr, smq nan byanni tiqjeq-iq maqdzaq maqdawr ni dzardzaq sheuq-awq. Ngar hawr-eu ngaq-euq aqbur kuirlaf deuq khawf, khoerlof-aer dzardzaq sheuq ma. Khoernar, ngar dzoeqdzaq-anr banqler-eu khawf, sanqpaq jawr-eu gar le ma. Khoerlof-aer mr-eu baqdanae ngar yashir nar shir taef-a. Guvguv tsiqtsiq ghae-eu khoer arnavni noeqtsaev lar nya nga, arlawq. Guvguv tsiqtsiq ghae-eu lafkhoer urler ngae tiqjawr aqjeq-aq, sanqpaq shir-awq laer maqngeur-eu, aqyawf-euq dzoeqdzaq gawqyoeq yurdov naeq-awr nae Ersaqtav hageuf-awr nae aqyawf-euq tsawrhaq-anr bibuq ir-euq mae, arlawq. Teumirnae Sawrluv Kalizaq geuflar-euq gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq gar mr ngae guvguv tsiqtsiq-aer mr-eu khawf, maqmr-eu gar aernar, mr-eu-aq guiqlanq pyeuf-eu mae. การรับใช้พระเจ้าแบบกล้าๆ กลัวๆ ก็เป็นพรกับผู้อื่น ดีกว่าไม่รับใช้ arlawq. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 10-anr nae gui-aer ma. Daqmaqsaer-anr Aqnaqnir laer kur-eu zaqlanr tiq ghaq jawr-eu gar mawrle-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Aqnaqnir-or. Khoerngae Aqnaqnir aer-eu, Sanqpaq-or, ngar heugar jawr ma. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Tur-awr, Gardawr laer kur-eu garma khoerkanr ir-awq. Yurdav-euq irkanr jawr-eu Daqsuv-anr nae lar-euq Sawrluv laer kur-eu tiq ghaq-anr haw-ir-awq. Nymq-mr aqyawf guiqlanq sharluf-eu mae. Aqyawf-anr mawrle-euq lafkhoer, Aqnaqnir laer kur-eu tiq ghaq urlar-awr, aqyawf-euq myavnuiv parmawr nyalarni, aqyawf-euq khoertav aqlaf bafdav naeq-eu gar khawf yamawr-euq mae. Khoerngae, Aqnaqnir heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Sanqpaq-or, tsawrhaq heughaq Yeqlursaqlaeq-anr jawr-eu nawq-euq tsawrhaq deuq-anr arnavni lavtanq lavnar naeq-euq garkawv, ngar ghawqmya ghaq ja-eu gar yagaq-eu ma. Nymq-mr heugar khawf, nawq-euq tsawrhaq-anr kharkur-eu, nawq-euq tsawrmyanr kharkur-eu tsawrhaq deuq-anr nyaef ma laer, pirma aqyuif deuq-anr nae aryaq zataq-euq mae. Arlawq, Miqyaer, arlawq, Yeqsur Aqnaqnir jawrgar oe-awr nae, Sawrluv jawrgar ir-awr nae aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq ir-awq laer khaernaeq ngae, Aqnaqnir aqjox-aer nga. Aqnaqnir guvguv tsetser-aer, Yeqsur-or, nawr beu maqsiq nya-eu paq nga-eu laer aermawf-eu lof-aer dur nya arlawq. Tsawrhaq heughaq de Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae khaeq, Kalizaq-anr khaeq khaeq khav khav-aer jawr nae, haeq-eu gar oetaq-awr nae jawr-eu teu khawfni-eu, sanqbof sarya-awr nae Kalizaq-anr khaeq-eu laer ghae-eu gar aqjox bi ir-eu laer le laer aermawf-eu dawq khoer ngaeqluf-eu mae arlawq. Deuvzaq 15-anr nae, khoerngae, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca sanqpaq deuq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq-euq maeqshi ngaq-euq tsawrmyanr bipir-awr bidzaq gaq-eu laer ngaq nae tserdov taq-euq ngaq-euq keuka ma. Ngaq-euq tsawrmyanr baqdanae aqyawf shaqzanq ghawqmya jeq yadaq laer ngar aqyawf-anr bimawr ma. Khoermirnae, Aqnaqnir ir-awr, nymr khoer nymr-anr urler-euq mae. Aqyawf Sawrluv-euq khoertav aqlaf bafdav-awr aer-eu, Maernmr Sawrluv-or, nawr garpaer-anr oeluf ngae dovle-euq Sanqpaq Yeqsur khoerghaq, nawr myavnuiv mawrnya lar-awr, yawshawr saflar byanlarni ngaq-anr khaerghae lef-euq mae. Khoerngae, tiqpov taef-aer Sawrluv-euq myavnuiv-anr nae ngaq ghawv lof-aer ghae-eu jeq ga yawf le-awr, aqyawf-euq myavnuiv mawrnya lar-euq mae. Khoernar, aqyawf turlar-awr bartirsaq hageuf-eu mae. Sawrluv dzaqdzaq dawrdawr dzaqghaq dawrghaq ngae, ghaq anrkhof lar-euq mae. Khoernar, Sawrluv Daqmaqsaer-anr jawr-eu zaqlanr deuq naeq-aer heumyav nan jawr-euq mae. Arlawq, Aqnaqnir guvguv tsetser-awr khawfni-eu Sanqpaq Yeqsur aer-eu gar yagaq ngae tiqjawr, aqyawf aerdawq narhaq-anr hawr nae, Sawrluv jawrgar le-awr aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq ngae aqjeq aqjeq laer myavnuiv-anr nae ngaq ghawv lof-aer ghae jeq, arlawq, ngaq ghawv nar ngaqshaq-anr myanq-eu, arlawq, piq-ur plav khoerlof-aer lawr ngaq ghawv khoer lof-aer ghae jeq gar kale hawr nae mawrnya lar-euq mae laer narhaq dzaq-awr ghaq khoflar-awr nae zaqlanr deuq naeq-aer jawr-eu mae. Teumirnae, hae, Aqnaqnir aqyawf Pawrluv jawrgar le ngae-aq, guvguv tsetser-aer le mae. Aerkhawf, Yeqsur khaer-eu mirnae, Yeqsur aer-eu mirnae, aqyawf le-awr hawr nae aqyawf guiqlanq gar mrler-euq mae. Haeq dzawgeuf heu nyiq jeq tiqjeq, tiqkawv lawr tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, guiqlanq gar mr ngae, guvguv tsetser-aer mr-eu khawf, maqmr gar nae aernar, mr-eu-aq guiqlanq pyeuf-eu mae. การรับใช้พระเจ้าแบบกล้าๆ กลัวๆ ก็เป็นพรกับผู้อื่น ดีกว่าไม่รับใช้ Arlawq, haeq ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 17 uqshoe gui gar nae tiqpov par gui ma. Aqnaqnir ir-awr nymr-anr urler-euq mae. Aqyawf Sawrluv-eu khoertav aqlaf bafdav-awr aer-eu, Maernmr Sawrluv-or, nawr garpaer-anr oeluf ngae dovle-euq Sanqpaq Yeqsur khoerghaq, nawr myavnuiv mawrnya lar-awr, yawshawr saflar byanlarni ngaq-anr khaerghae lef-euq mae. De, Miqyaer aqdui-anr Aqnaqnir khaer-eu lof-aer khaerluf-a. Aqdui janlar ghaq-eu taf nar, maqjanlar-eu tsawrhaq deuq, arlawq, Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae yawshawr saflar byanlarni gharduq, aqdui-anr khaerghae-awr nae bimr ir mawf-a de. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq, guv-eu jeq-anr taedov-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Nawr guv-eu nuima anr le siq laq? Guv-eu nuima anr nar, gaq-eu jeq maqbyan nya siq. Gaq-eu jeq byanlar ngae tiqjawr, guv-eu jeq yadov ir-eu mae. Teumirnae yawawq awq-aer, guv-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, gaq-eu jeq nae yaghaqler-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu jeq nae, saflar byov ir taq-euq tsawrhaq-anr gaq-eu jeq nae, aqdui yamaeq-eu tsawrhaq-anr gaq-eu jeq nae, guv-eu jeq-anr ghaqler nya-euq mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer aqdui-anr guv-eu jeq-anr bi ghaqler mawf-a, aqyawf-euq gar bimr mawf-a. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aer mae. Teumirnae guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar. Guv-eu nuima nuinoeq anrlar taef-a. Aerkhawf guv-eu jeq nae taqbi ghaqlar. Guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae guvguv tsiqtsiq-aer khawf mr ir-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sawrluv Yeqsur-anr janlar-eu gar nae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq tiqpov par-aer ma. Tiq nyiq smr, guiqlanq gar mr ngae guvguv tsiqtsiq-aer mr-eu khawf, maqmr gar aernar, mr-eu-aq guiqlanq pyeuf-eu mae. Nymr pov-aq dzawgeuf smr jeq tiqjeq ir ma. Sawrluv Yeqsur-anr janlar-eu gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq-aq, aqdir daefpov daefpar-euq nga laer shaqzanq yadaq khawf laejae-awr guiqlanq gar mr-eu gar nae siqlar-euq mae. คริสเตียนแท้นั้นสังเกตได้จากการรับใช้ แม้ต้องพบกับความยากลำบาก De ghaqkhaer Pawrluv aqyawf daefpov daefpar-eu nga laer aqgeu gar nae mawrlar-a aernar, ghaqkhaer Pawrluv ardanq bae-awr nae tiqpov taef-aer guiqlanq dawq maeq-eu mae, Yeqsur garkawv maeq-eu mae laer aertaq. Nawr arnavni maeqluf le, Yeqsur garkawv arnavni janaeq luf le. Yeqsur-euq garkawv maqja, aqcawq-anr maqja naeqluf nar maqsiq nga de. Aqdir daefpov daefpar-euq mae laf teu laer narhaq paq-aer ghae dawq jav nga. Nar, nawr yawduq aqjox baw nya la? Kalizaq ma laer yawduq aqjox baw nya la aernar, nawr aqcawq-anr Yeqsur-euq garkawv jamaeq mawf-eu nuima anr nar, janaeq mawf-eu nuima anr mawr nar, Yeqsur-euq garkawv bisiq nya mawf-eu nuima anr nar, haeq teu-aq, nawr aqdir aqmar Kalizaq geuflar-euq nga, Kalizaq nga, kakhof-eu jeq za nga laer toeqmaeq naeqlaf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Arlawq, Maqtaeq deuvma 3 deuvzaq 8 hawr-eu deuvzaq 10 laer aertaq, nawmaf noeqpov noeqpar-euq gar geur-eu arsiq bisiq le-awq. Nymq-mr deuvhaq arbawr-euq dawqpaeq-anr bafmawf taq-euq mae. Arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr yawqbawr navluf turdzae-eu laer miqdzaq-anr bafpuiv taef-a. Turdzae-awr miqdzaq-anr bafpuiv taef-a. Sanqpaq Yeqsur oe-eu laer ghae ngae, bartirsaq mrnaeq-eu Yorhaq nae maeqnaeq-eu, arlawq, hageuf ma, jan ma laer nar, jan-euq khoer arsiq bimawr lar-awq laer. Maqtaeq deuvma 7 deuvzaq 17-anr nae 20 keuvni aertaq-euq, arbawr yawmuiq dawqtawvluf arsiq yawmuiq siqle-awr, maqmuiq-eu arbawr-aq, maqmuiq-eu arsiq siqle-eu mae. Arbawr yawmuiq-anr nae maqmuiq-eu arsiq maqsiq le nya. Maqmuiq-eu arbawr-anr nae arsiq yawmuiq maqsiq le nya. Arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr, arsiq yawmuiq maqsiq le-eu arbawr yawqbawr navluf-anr turdzae-awr miqdzaq-anr bafpuiv taef-a. Khoermirnae, tsawrhaq khoerdeuq-eu arsiq-anr hawnar, aqyawfmaf-euq-anr siqnya lar taef-a. Arsiq-anr hawnar, aqjeq arbawr nga laer, arbawr yawmuiq nga laf, arbawr yawdoer nga laf laer aqgar nae siqlar jeq laer, arsiq-anr haw-awr nae arlawq de. Yurdav deuvma 1 deuvzaq 12, maeqbanq-eu deuq yaerdan jaqmyawf, guiqlanq gar mr-eu jaqmyawf deuq garkawv aertaq Yurdav arlawq, Yurdav deuvma 1 deuvzaq 12 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf-aq, jaqlaer nae bibaw ghaeluf-eu ircuf maqdanq-eu mqdmr lof-aer dur-awr, arsiq siqyamq-anr maqsiq le-aer, duqcir-anr nae bi ghawr dzae-awr, nyiq pov shir-eu arsiq arbawr lof-aer khawf dur-eu mae. Arlawq, arsiq maqsiq le-eu, ircuf maqdanq-eu, uqyaer maqdanq-eu mqdmr lof-aer dur-a laer aertaq. Teumirnae, Sawrluv Yeqsur-anr janlar gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir daefpov daefpar-euq nga laer shaqzanq yadaq khawf laejae-awr guiqlanq gar mr-eu gar nae siqlar-eu mae. คริสเตียนแท้นั้นสังเกตได้จากการรับใช้ แม้ต้องพบกับความยากลำบาก Arlawq, ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 20-anr nae gui-aer ma. Sawrluv tiqpov taef-aer zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer, Kali-aq, Miqyaer-euq Zaqyo mae laer maeqnaeq-eu mae. Kharya gaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-awr aer-eu, Tsawrhaq heughaq Yeqlursaqlaeq-euq lafkhoer tsawrmyanr heumyanr kharkur-eu tsawrhaq-anr lavcawv-euq khoerghaq maqngeur-a lor. Heugar khawf khoerlof-aer janr-eu gharduq, aqyawf aqyawfmaf-anr nyaef-awr, pirma aqyuif deuq jawr-eu gar sheuqghae-eu laer aqyawf oe-euq maqngeur-a laq. Aerkhawf, Sawrluv tiqjawr sar-aer tiqjawr ghaq khavdzaeq lar-awr, Yeqsur-aq Kali mae laer yawmuiq-aer aerduq nya-eu mirnae, Daqmaqsaer-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq zanqler jir taq-euq mae. Ghawqmya nan dzeur-ir ngae, Yurdav tsawrhaq deuq Sawrluv-anr saef-eu laer tov-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae tov-euq khoer Sawrluv yasiq-euq mae. Aqyawfmaf Sawrluv-anr saef-eu laer uqcif nan'ghanr maqaer, meuq-eu lanrkhaeq deuq-anr lofluf-eu mae. Khoermirnae, uqcif pawdzer zaqlanr deuq nae aqyawf-anr kharpuq puqma-anr bi ur-awr, meuq-eu lanr nae pyaeqka ghae-euq mae. Arlawq, Sawrluv aqyawf aqdir aqmar daefpov daefpar-euq nga, aqdir aqmar Kalizaq geuflar nga, aqdir aqmar Yeqsur-anr hageuf nga laer aqjox siqlar nga aernar, Yeqsur-euq garkawv maeq-eu mae. Yeqsur-aq aqjeq laer, Kali mae, Kali-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae, Miqyaer mae. Yawawq-aer ya aernar, Yeqsur-aq Miqyaer mae. De, khoerjeq Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu teudawq, Sanqpaq laer aer-eu teudawq Miqyaer laer khawfni-euq geufpar nya taef-a de. Sanqpaq Yeqsur laer aer-eu teu aqjeq laer aermawf nya tov nar, Miqyaer Yeqsur, Miqyaer Yeqsur laer aer-eu, พระเยซู laer nar Miqyaer Yeqsur laer aermawf nga. Arlawq de, teumirnae iqnan พระ nar khoerjeq khoerghaq heughaq laer aer-eu teu, yawqha tsawrhaq pyeuf-eu khawf Miqyaer geufmawf le laer aermawf lof dur-a. Aerkhawf Miqyaer pyeuf-eu khawf tsawrhaq geufle-awr nae aqdir Miqyaer pyeuf-a Yeqsur taef mae. Yeqsur-aq Miqyaer mae aer-eu. Ngar Miqyaer Yeqsur-anr jan ma. Haeq teu mae. Aqdui Yeqsur-euq garkawv aqjeq laer yawawq-awr yawluiv luiv-aer ya aernar, Yeqsur-aq Miqyaer mae. Yeqsur-anr jan-awq, Miqyaer-anr jan-awq laer maeq-eu teu, haeq tov lof maeq ngae yawawq nga laq? Maqawq-a. Maqawq-eu khoer-aq, lafnyir pawnae maqawq, lafkhoer pawnae maqawq-eu khawf jav. Lafkhoer pawnae maqawq-aq, Kalizaq deuq ghae aqyawf-anr teunav nav nuijan maqanr nga. Jaqmyawf myawf maqsiq lar teu bu. Yawmuiq janrgeuf-anr nae yawdoer janrlar ghae maqsiq. Kalizaq janrgeuf-anr nae Kalizaq smrsur ghaq nga laer siqnya jir-awr nae nyaef-awr nae khaeq-awr khav kuv-awr dawvlar laer ghae maqsiq nga. Noeq-eu deuq jir jawr nga. Aqyawf-anr lavtsoeq lar-eu mawf. Nar, lafkhoer paw taef-aer maqngeur, lafnyir paw aqjeq nga. Aqyawf-anr saef-eu laer lof-eu lanrkhaeq kharjav gar loftaq-awr nae nar teumirnae, aerkhawf ni Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae aryamq maqkeuv lar-eu mirnae aqyawf caevbuq nya nga. Aqjeq-aq, haeqgar uqcif pawdzer zaqlanr deuq nae aqyawf-anr kharpuq puq ma-anr bi ur-awr nae, meuq-eu lanr nae pyaeqka ghae-awr caevbyov. Arlawq, aerkhawf aqyawf guiqlanq dawq maeq-eu naq mae laq maqnaq-a. Arlawq, teumirnae ghaqkhaer Pawrluv-aq aqdir aqmar daefpov daefpar aqdir Kalizaq nga laer aqjox siqlar nga aernar, Sawrluv Yeqsur-anr janlar gar nae dzawgeuf smr jeq tiqjeq tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir daefpov daefpar-euq nga laer shaqzanq yadaq khawf laejae-awr guiqlanq gar mr-eu gar nae siqlar-eu mae. คริสเตียนแท้นั้นสังเกตได้จากการรับใช้ แม้ต้องพบความยากลำบาก Arlawq, uqshoe gui gar nae ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 20, 22-anr nae 23 keuvni tiq nyiq smr. Sawrluv tiqpov taef-aer zanrdawq khawqnymr-euq lafkhoer, Kali-aq Miqyaer-euq Zaqyo mae laer maeqnaeq-euq mae. Sawrluv tiqjawr sar-iq tiqjawr ghaq khavdzaeq lar-awr, Yeqsur-aq Kali mae laer yawmuiq-aer aerduq noeq nya-eu mirnae, Daqmaqsaer-anr jawr-eu Yurdav tsawrhaq deuq zanqler jir taq-euq mae. Ghawqmya nan dzeur-ir ngae, Yurdav tsawrhaq deuq Sawrluv-anr saef-eu laer tov-eu mae. Arlawq, mirnae aqyawf guiqlanq gar mr danqbae lar-euq naeq-aer khaeq-awr khav-eu arlawq lavtsoeq-eu jeq yamawr-eu mae. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 58, heudeuv bi noeqtaq mawf nya de, bi boftaq mawf nya, zawr muiq-eu yaerbof ardeuv mae. Arlawq, Miqyaer-euq gar mr yawf ngae maqngeur-a, ghaq taqbaq laer aertaq-euq dawq de. 1 Gawrliqtu deuvma 15 deuvzaq 58 aer-eu, Ngar zawr gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nuima zifdan ni ghae-awr maqpov maqpar larni, aqmyanluf Sanqpaq Miqyaer-euq gar laejae-awr mr-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf nae Sanqpaq Miqyaer-euq gharduq mr-awr shar-euq jeq-aq, yawqngaef maqngeur-a laer siqnya-awq. Yawqngaef maqngeur-a laer siqnya ma aer sher. Haleluya! Haeq teumirnae ngar heu maeq-eu laer laeqhmq-eu naqliq 20 laf, 30 laf, 40 laf zmq-eu heu ngar jan nya. Ngar laejae heu-aq yawqngaef maqngeur-a laer ngar jan ma. Ngar siqduq-awr nae ngar khar ghaenya-eu lof-aer laejae ma. Aqmeq. Teumirnae ghaq bif mawf nya. Nawr aqdir aqmar Yeqsur-euq zaqlanr daefpov daefpar-euq tiq ghaq ma laer nar, maqawq-eu khawf, yawshaq law-awr khawf, ghaqdoer doer lar law-awr khawf, nymr gawq gawq lar law-awr khawf, mr nar, maqnaq ni mr nar, arlawq, haeq teu mae. Nawr aqdir aqmar Yeqsur-euq zaqlanr nga laer siqlar-eu tiqjeq pyeuf. Yaqkov deuvma 2 deuvzaq 17 aer-eu, jan-eu jeq-aq maqmr maqshar nar yawshir mae. Jan ma laer aer khawf, Kalizaq ma laer aer khawf, arsiq maqsiq le nar, arsiq maqmawr lar nar, haer aqdir ngeur mae laq ler teu, maqngeur nar jaqmyawf lar laq laer narhaq paq ghae jeq jav. Sawrluv-euq daefzir-aq, arnavni daefmuiq taq-euq arbawr dur maqsiq. Lawrgawv gawv ma, gawqdzer, arbawr bawr ma, lafpyaq pyaq ma, arlawq, aqyawf lafpyaq lafmyav teu-aq, kharngeur gar joeqshmr taq-ir-awr nae, navshmr khawf bif, aryaev khawf hawmeuq, arsiq khawf siqle-awr nae, aqyawf-euq daefzir teu-aq guiqlanq pyeuf gar nae-aq, iqnan Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdir-anr khawfni-eu guiqlanq huiq-eu tsawrhaq bipyeuf mawf mae de. Aqdir daefpov daefpar-euq, aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-eu, aqdir Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq tsawrhaq mirnae, Sawrluv Yeqsur-anr janlar-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu smr jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr. Aqdir daefpov daefpar-euq nga laer shaqzanq yadaq-eu khawf, laejae-awr guiqlanq gar mr-eu gar nae siqlar-eu mae. Arlawq, คริสเตียนแท้นั้นสังเกตได้จากการรับใช้ แม้ต้องพบความยากลำบาก Arlawq, yaerbof dzaw-eu nymr gawqgawq lar khawfni-eu, arlawq, maqbyaerdzae ni, maqnaq ni, arlawq, sanqbof dzaw-eu ghovshaw-eu gharduq yawshaq lawr khawf tiqpov nar, yuf yoer ngeur lar khawf, nymr gawqgawq lar khawf, TV-anr hawmawf maqngeur, โทรศัพท์ zmq mawf lawr khawf, haeq khoerdeuq taqnya-awr nae laejae ngae tiqjawr, haeq teu-aq aqdir aqmar Yeqsur-euq zaqlanr nga laer bimawr lar-eu tiqjeq pyeuf mae. Nymrpov-aq dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Arlawq, Sawrluv Yeqsur-anr janlar-eu gar nae dzawgeuf oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer arhu pyeuf yaf-awr nymq-mr pyeufluf-eu gar maqngeur-eu, aqkar pyeufnya-eu gar haw-awr smq-eu mae. De, pyeuf yaf-eu gar aqjox-aer doer law hawrkhawf, pyeufluf-eu gar nymq-mr aqjox-aer maqmuiq law hawrkhawf, maeqhu paw pyeufnya-eu gar Miqyaer hawmawr taq-awr nae zmq mawf-eu mirnae aqdui-anr kurluf-a. พระเจ้าเลือกใช้คนโดยมองที่ศักยภาพ ไม่ใช่อดีตที่ผ่านมา หรือปัจจุบันที่เป็นอยู่ แต่อนาคตศักยภาพของเราจะไปถึงที่ไหนได้ Haeq gar haw-awr nae Miqyaer aqdui-anr zmq mawf-eu mae. Arlawq, 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 26-anr nae 27-anr aertaq-euq, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawmaf-anr kur-euq gar sharnoeq hawsher. Shiqshaq paw shar sawr nar, nawmaf-euq lafkhoer zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Ghaqkhav-eu tsawrhaq maqmyaq-a. Tsawrhuiq tsawrma khawf maqmyaq-a. Aerkhawf, Miqyaer zaqsiq tsawrganr anr-eu deuq bi shafdawr-ir-eu laer, mirtsaqzaq nae zaqsiq tsawrganr maqanr-a laer sawr taq-eu deuq-anr tserdov-euq mae. Miqyaer ghaqkhav-eu deuq bi shafdawr-ir-eu laer ghaq paf-eu tsawrhaq mae laer mirtsaqzaq nae sawr taq-eu deuq-anr tserdov-euq mae. Haleluya! Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 khoerjeq, ghaqkhaer Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq binyaef mae lawr arlawq. Nar binyaef-awr nae khavma armur deuq-aq, arlawq, aqyawf nyaf-eu garkawv ja sawr-euq mae. Ghaqkhaer deuvma 4 deuvzaq 13 aertaq-euq, aqyawfmaf khavma armur khoerdeuq de, aqyawfmaf Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq nuima khaqduq ni ghae-eu gar yamawr-awr, sanqpaq, sanqbof maqdzaw haw-aer mrdzaw maqdzaw-euq tsawrhaq mae laer parya siq ngae zanqler-eu mae. Khoerngae, aqyawfnyaf Yeqsur naeq-aer jawr-eu mirnae nga laer aqyawfmaf-anr noeqdov ler-euq mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq sanqbof maqdzaw haw-aq jer, arlawq, ไม่ได้เรียนสูง maqngeur nar mrdzaw maqdzaw haw-aq aernar, ภาคปฏิบัติ aqyawf สายสามัญ khawf maqdzaw haw, สายอาชีพ khawf maqdzaw haw-aq. Aerlaw hawrkhawf nuima khaqduq ni tov lof aqjox ghae nga teu, tov lof aqjox-aer maeqpeuq nga, tov lof aqjox-aer maeqnya nga, tov lof aqjox-aer aerdov lafpeuq nga, aqjox-aer teunav nav-aer nuima zifdan ni tov ghae nga. Nar sharnoeq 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 haw ngae-a. Awr, aqyawfnyaf teu-aq Yeqsur naeq-aer 3 khof taf tiqpav jawr-eu mirnae nga laer noeqdov ler-euq mae laer aertaq. Haeq teumirnae iqnan yaerbof dzaw-eu de, 3 khof dzaw-awr nae 1 khof mrdzaw dzaw-eu teu-aq, haeq heugar lafkav heugar nae khawf anr mae arlawq. Yeqsur naeq-aer jawr-eu aryamq nga. Yeqsur naeq-aer jawr-eu teu-aq aqjeq ghae-eu jawrle aernar, Miqyaer-euq dawq siqnya larni, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr zani, nuima khaqduq ni ghae-eu jeq anrlar-awr nae guiqlanq gar mrnya ni gharduq. Nar teumirnae haeq heu mae. Beqtuvluv hawr-eu Yorhaq maqngeur nar Pawrluv khawf dzeurlaf ngae haw-eu nar, zmqmawf paq-aer maqghae-a. Nymq mr haw khawf aer ma, ngaqshaq nyaef dzaq-eu tsawrhaq, arlawq, Pawrluv khawf ni-eu Kalizaq-anr saef-eu tsawrhaq, arlawq, teumirnae aerlaw hawrkhawf ni Miqyaer aqjeq nga. Dzeurlaf ngae hawr-eu nymq mr pyeufluf gar maqngeur, maeqhu paw mrnya gar haw-awr nae aqyawfmaf-anr tser-euq mae, arlawq. Teumirnae khoerjeq Sawrluv Yeqsur-anr janlar gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq tiqkawv lof tiqpov par-aer ma kaqdawq nae, Miqyaer arhu pyeuf yaf-awr nymq mr pyeufluf gar maqngeur-eu, aqkar pyeufnya-eu gar haw-awr zmq-eu mae. Arlawq, ghaqkhaer deuvma 9 26-anr nae gui-aer ma. Khoernar, Sawrluv Yeqlursaqlaeq-anr larkeuv-awr, zaqlanr deuq naeq-aer ghawfler-eu laer laejae-euq khawf, aqyawfmaf dawqtawvluf Sawrluv zaqlanr pyeuflar-euq mae laer maqjan coer-aer guv-eu mae. Aerkhawf, Baqnaqbar aqyawf-anr sheuq-awr, ghaqkhaer deuq jawr-eu gar dzoer-ir-euq mae. Sawrluv garma garpaer-anr Sanqpaq Yeqsur-anr aqjox-aer mawr-awr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr dawq aqjox-aer ngaeqcawq le-euq garkawv hawr-eu, aqyawf Daqmaqsaer-anr Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer nuima khaqduq ni dawqmaeq aqjox-aer maeq-eu garkawv khawf, aqyawfmaf-anr dzawrnaeq-euq mae. Khoermirnae, aqyawf aqyawfmaf naeq-aer ir ir lar lar-aer Yeqlursaqlaeq-anr jawr-euq mae. Aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer nuima khaqduq ni dawqmaeq maeq-euq mae. Heqlaqsar tsawrhaq deuq naeq-aer tsawrpyaer pyaer-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr saef-eu laer laejae-euq mae. Aqjeq ghae laejae saef-eu maqsiq-a lawq, aqyawf-anr saef-eu laer maqsiq. Dzeurlaf ngae aqyawf jir-eu Kalizaq-anr saef-eu laer laejae-euq mirnae jeq nga lawq. Tae, aqyawf-anr lavtsoeq khoer uqshoe aer-eu lof-aer lafkhoer paw-aq, Kalizaq deuq khawf aqyawf-anr nuijan maqanr coer-a. Lafnyir paw deuq-aq aqyawf-anr saef-eu laer ghae. Aerlaw hawrkhawf ni hae, aqjeq nga, aqyawf tsawrhaqzaq pyeuf yaf-eu gar hawr-eu pyeufluf-eu gar haw-awr nae aqyawf-anr lavtsoeq-eu mae. Aerkhawf Miqyaer aqyawf-anr maeqhu paw aqjox-aer zmq le laer hawmawr taq-awr nae kur-euq mae arlawq. Deuvzaq 30-anr nae gui-aer ma. Aqyuif aqnyir deuq garkawv khoer-anr yasiq ngae, aqyawf-anr Gaersaqli-anr sheuqkeuv ha-ir-awr, Daqsuv-anr bi le-euq mae. Khoerngae, Yurdav mirkhanq, Gaqliqlaer mirkhanq hawr-eu Saqmaqliv mirkhanq doeni jawr-eu Kali-anr jan-eu armur deuq nuisar of-eu lafkhoer yajawr-awr, huiqlar manrlar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awr, yawshawr saflar ghaq bif-eu lof-aer daef ghae-eu lafkhoer, aqyawfmaf myaqlar-euq mae. Khoerngae, heulof-aer pyeuflar-euq mae. Beqtuvluv doe doe-aer can-awr, Lurdav-anr jawr-eu tsawrshawr jawr-eu gar oeka-euq mae. Khoergar kuirshir lafshir shir-eu mirnae, 8 khof byanni yufzar-anr taef-aer ga laf-euq Aerneq laer kur-eu tiq ghaq yamawr-euq mae. Beqtuvluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Aerneq-or, Yeqsur Kali nawq-anr lavtaq luf-eu mae. Tur-awr nawq-euq yufzar lavluiv-awq. Khoerngae, tiqpov taef-aer aqyawf turlar-euq mae. Lurdav hawr-eu Saqlor mirkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, khoerghaq-anr yamawr ngae, Sanqpaq Yeqsur jawr-eu paw pyawrlar jir-euq mae. Arlawq, haeq Miqyaer zmq-eu Pawrluv-anr taef-aer maqngeur-eu Beqtuvluv khawf zmq nar, aerciv ghofler mawfnya heugar, Baqnaqbar ghaq, aqcawq nuijan maqanr khawfni-euq Baqnaqbar nuijan anr nga, ghaq bif nya-eu ghaq laer aer-eu arlawq. Nar Beqtuvluv-anr khawf Miqyaer zmq-awr nae Aerneq laer kur-eu ghaq-anr arlawq nargawr bi taqler-eu mae. Arlawq teumirnae, dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq aqjeq laer laer, Miqyaer arhu pyeuf yaf-awr nymq-mr pyeufluf-eu gar maqngeur-eu, aqkar pyeufnya-eu gar haw-awr zmq-eu mae. Arlawq Pawrluv khawf muiq-ar, Beqtuvluv khawf muiq-ar, dzeurlaf ngae daef yaf gar haw nar, Pawrluv navmaqtser muiqdzaeq-eu tsawrhaq jawr, Beqtuvluv navmaqtser dzaw-eu tsawrhaq jawr mae. Aerkhawf Miqyaer dzeurlaf ngae hawr pyeufluf-eu gar maqngeur-eu, maeqhu paw Miqyaer zmq gar hawmawr nae kur-euq mae. Arlawq ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 29 tiq nyiq smr, Sawrluv Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoeghoe-aer nuima khaqduq ni dawqmaeq maeq-eu mae. Heqleqsar tsawrhaq naeq-aer tsawrpyaer pyaer-euq mae. Khoerngae, aqyawfmaf aqyawf-anr saef-eu laer laejae-eu mae. Arlawq ghaqkhaer Pawrluv, arlawq, Pawrluv laer maqkur lar siq, Sawrluv dzeurlaf ngae Kalizaq-anr khaeq-eu tsawrhaq nymrpov-aq, Kali-euq baqdanae Kali-euq gharduq bikhaeq bikhav-euq nar, Beqtuvluv hawngae tiqjawr aqjeq-a laer, ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 34 aer-eu, Beqtuvluv aqyawf-anr aernaeq-eu, Aernaeq-or, Yeqsur Kali nawq-anr lavtaq luf-eu mae. Tur-awr nawq-euq yufzar lavluiv-awq. Khoerngae, tiqpov taef-aer aqyawf turlar-euq mae. Dzeurlaf ngae daef yaf gar haw nar, ngaqshaq nyaefdzaq-eu tsawrhaq tiq ghaq, arlawq dawq ngaeqngaeq-eu khawf yawkawr, arlawq ngaeqlaeq-eu khawf yawkawr, arlawq aerkhawf ni Miqyaer aqyawf-anr zmq le laer, Miqyaer zmq nya nga laer hawmawr nae, Pawrluv-anr khawf, Beqtuvluv-anr khawf kur-anr nae zmq-eu lof-aer de, Miqyaer dzeurlaf ngae nawq-euq yawjawf yawlaf nawq-euq yawdoer maqbym maqnya-eu gar maqhaw ni, nymq-mr pyeufluf-eu tiv-anr taef-aer maqhaw ni, maeqhu paw Miqyaer nawq-anr zmq mawf-eu mae. Aqmeq. 1 Gawrliqtu deuvma 1 deuvzaq 28 nae 29 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, Miqyaer jav-eu deuq-anr lavbyov-eu laer mirtsaqzaq nae taqteq-awr nodzae taq-eu deuq tiqjeq-iq maqjav laer sawr taq-eu deuq-anr tserdov-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq maeqshi tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza. Arlawq, tuiqma huiq khar maqza. Aerkhawf tiqdzer dzaq-anr ya aer nar, tiq ghaq nuinyir nyir khar maqza. Aqjeq mirnae aernar, aqdui yawteq nar, Miqyaer-euq yawbyan, arlawq, yawshaef khanqsaer dovlar-eu ni-euq Miqyaer nae bizmq nar, Miqyaer zmq mawf-eu mae. Hae, Miqyaer Daqbir-anr tser ngae de, aqyawf ardov deuq-anr maqtser-aq. Saqmeuqlav aqyawf ardov deuq-anr taef-aer tser-eu laer pyawq-a. Aerkhawf Miqyaer aqjeq laer aernaeq nga. 1 Saqmeuqlav deuvma 16 deuvzaq 7. Yaqve Miqyaer Saqmeuqlav-anr aernaeq-eu, Aqyawf-anr mawrlar-eu hawr-eu mawrkawr yawgor-anr taqhaw. Ngar aqyawf-anr maqtser-aq, ardov deuq-anr de. Aqjeq mirnae aernar, Yaqve Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq haw-eu lof-aer maqhaw-a. Tsawrhaqzaq-aq, lafnyir paw mawrlar-eu gar taef-aer haw-eu mae. Aerkhawf, Yaqve Miqyaer-aq, nuima-anr haw-eu mae. Aqmeq. De iqnan Miqyaer aqdui-anr yawgor yaw-awr yawtsur yawdzae yawba yawnav-anr maqngeur, nuima-anr haw-a. Lafkhoer paw Miqyaer nae bizmq mawf nga laq, Miqyaer aerdawq narhaq-eu jeq nga laq laer. Teumirnae Sawrluv Kalizaq geuflar gar nae dzawgeuf oe jeq tiqjeq tiqpov par aer ma tiq nyiq smr. Miqyaer arhu pyeuf yaf-awr nymq-mr pyeufluf-eu gar maqngeur-eu, aqkar pyeufnya-eu gar haw-awr zmq-eu mae. Arsaq saq-eu, Sawrluv Yeqsur-anr janlar-euq gar nae dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq jan-eu lafkhoer yawqha mrnya-eu jeq mr ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อเราทำในสิ่งที่ทำได้ด้วยความเชื่อ ก็จะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า De, nymq-mr nae ya aernaeq nar, Beqtuvluv nae Daqbirtav laer kur-eu ghaq-anr bi taqler-a. Daqbirtav heughaq, zaqmiq aqbur heughaq, arlawq, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya, aqcawq-anr cawba-eu siqnya-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq lawr hawr nga. Arlawq, teulof ghae-eu tsawrhaq-anr Miqyaer zmq nya nga laer mawrlar, arlawq. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 10 aer-eu, aqdui-aq Miqyaer-euq lafzar ma. Yawbae ngae nae aqdui-anr bimr-eu laer laeqhmq taq-euq yawmuiq jeq-anr aqdui mrmr-aer daefni, Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Nar, aqdui mr-eu shar-eu maqdur ler-a. Aerkhawf, aqdui yawmuiq jeq bimr-eu aernar, aqdui mrnya-eu jeq, arlawq, de, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu, aqdui daefnya jawrnya ni mrdzaq khawf dawr-eu khawfni yawmuiq jeq pyeuf mae, arlawq. Yorhaq deuvma 11 deuvzaq 40 aer-eu, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr jan nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr yamawr taef-a laer ngar nawq-anr aernaeq-euq maqngeur-a lor. Arlawq, jan-eu lafkhoer Daqbirtav heughaq shir-eu gar ghofdaef lar-euq garkawv boftaq-euq gar irnov gui-ir ma. Arlawq, 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 aer-eu, Nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq. Arlawq, teumirnae, Beqtuvluv khawf aqyawf lafsawq zmq mae. Nar Daqbirtav zaqmiq aqbur heu khawf aqyawf-euq lafsawq zmq-a de. Teumirnae, Sawrluv garkawv taef maqngeur-a. Arlawq, aerkhawf, uqdzan nar Sawrluv Kalizaq geuflar-euq gar nae dzawgeuf nga jeq tiqjeq aqjeq laer laer tiqnyiq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq jan-eu lafkhoer yawqha mrnya-eu jeq mr ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Arlawq, de, Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 36-anr nae gui-aer ma. Yurbeq meuq-anr Daqbirtav laer kur-eu zaqlanr pyeuf-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq jawr-eu mae. Daqbirtav-aq, Dawrka laer khawf aermawf-eu mae. Daqbirtav hawr-eu Dawrka-euq dawqtsuif-aq, khaqtsaev laer aermawf-eu mae. Aqyawf aqmyanluf yawmuiq jeq mr-awr gafnaeq-eu tiq ghaq mae. Aerkhawf, khoerngae yamq-anr aqyawf narlar-awr shir-euq mae. Aqghoer yawmuiq jeq mr tsawrhaq khawf yashir nga ma arlawq. Shir-eu yamq tsaqlar nar yashir mae arlawq. Aqcawq aqyawf-anr ircuf dzuif naeq-awr, nymr laftav tiv-anr tiv-euq kuvlawv-anr baftaq-euq mae. Lurda-aq, Yurbeq meuq-euq dawqpae jav-eu mirnae, Beqtuvluv khoergar jawr mae laer zaqlanr deuq yagaq ngae, aqyawfmaf aqyawf jawr-eu gar tsawrhaq nyiq ghaq khaerghae lef-awr, maqnyi naqni aqyawfmaf jawr-eu gar oe-awq laer bi tanqshar ler-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv tur-awr aqyawfnyaf naeq-aer ir-euq mae. Khoergar irkeuv naeq-aer aqcawq aqyawf-euq-anr nymr laftav tiv-euq kuvlawv-anr sheuqdav lef-euq mae. Miqcoeq miqma dawqtawvluf Beqtuvluv-euq dawqpae yawf-awr, Dawrka daef ngae guf-eu paerkhanq hawr-eu maeqtsoeq deuq aqyawf-anr sheuqhaw sheuqhaw-aer ngoer-euq mae. Sher Daqbirtav heughaq aqcawq arnavni gaq-eu nya arlawq. Aqyawf shir ngae, Beqtuvluv yawmuiq yawq-anr jawrgar bi kurlaf-ir-euq nga. Nar kurlaf-ir-awr nae larkeuv ngae, aqyawf-euq garkawv yawmuiq janaeq-euq mae arlawq. Deuvzaq 40-anr nae, Beqtuvluv aqyawfmaf yawqghaq navluf-anr bidov-ir-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq mae. Khoernar, shir-euq mawrdo jav-eu paw ghawrpyawr aer-eu, Daqbirtav-or, tur-awq. Khoerngae, aqyawf myavnuiv byaelar-awr, Beqtuvluv-anr mawr ngae, turnuir lar-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv aqlaf cawqja-awr, aqyawf-anr gheu tur naeq-euq mae. Khoernar, tsawrshawr deuq hawr-eu miqcoeq miqma deuq-anr kurlaf-awr, Dawrka-anr yawdaef-aer aqyawfmaf-anr anaeq-euq mae. Garkawv heu Yurbeq meuq meuqlan-aer gaqdoe-ir-awr, tsawrhaq ghawqmyani Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-euq mae. Khoernar, Beqtuvluv Yurbeq meuq-anr jawr-eu Sirmoq laer kur-eu shaqkhov janr-anr-eu ghaq-euq nymr-anr ghawqmya nan jawr-euq mae. Sirmoq, Beqtuvluv maqngeur de, Sirmoq heughaq shaqkhov naq-anr lawq, ทำหนัง. Haeq teumirnae, Daqbirtav heughaq aqyawf-euq lafsawq aqjeq nga, moeqtsoeq guv-awr yawmuiq jeq mr-eu gafnaeq-eu, aqyawf mr-eu mirnae aqcawq noeqmuiq-awr nae Beqtuvluv bi kur-awr nae guiqlanq bi shar-awr, arlawq, Beqtuvluv guiqlanq shar-awr nae, Daqbirtav-or, tur-awq. Daqbirtav laer hawlar jeq nga lawr. Daqbirtav hawlar nae, nar Beqtuvluv sheuq-awr nae heugar jawr-eu Kalizaq deuq-anr hawr-eu miqcoeq miqma deuq-anr sheuq maeqnaeq-eu mae. Teumirnae gar nae dzawgeuf-eu jeq ngaq jeq tiqjeq aqjeq laer laer, Miqyaer-euq tsawrhaq jan-eu lafkhoer yawqha mrnya-eu jeq mr ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Haleluya! Daeheu-aq Beqtuvluv jan-eu mirnae yawmuiq jeq mr-euq baoq mawrlar nga. Aerkhawf, Daqbirtav jir yawmuiq jeq mr-euq baoq tiqjeq pyeuf-a de. Aqyawf-anr aqcawq noeqmuiq-awr nae Beqtuvluv-anr kur-awr, Beqtuvluv maqngeur lawnmr nar maqsiq. Daqbirtav khardaef mawf-eu lof-aer daef lawnmr nar, aqcawq noeqmuiq-awr nae Beqtuvluv-anr kur laf-ir dur laf. Shir-aq shaw mae teu-aq laer noeq-eu paq lawr. Aerkhawf ni Daqbirtav daefpoeq daefmuiq-eu mirnae, or, heumyan maqdzer bi daef mawf-eu nya siq nae teu-aq laer guiqlanq shar-awr nae ghofdaef lar-euq mae arlawq. Ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 36 tiq nyiq smr. Yurbeq meuq-anr Daqbirtav laer kur-eu zaqlanr pyeuf-eu zaqmiq aqbur tiq ghaq jawr-eu mae. Daqbirtav aqmyanluf yawmuiq jeq mr-awr gamnaeq-eu tiq ghaq mae. Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu gar nuima keuv-eu tiq ghaq laer tsawrmyanr dov tiq ghaq nga yawmuiq jeq mr-eu. Teumirnae jawr ngae binoeq poeq-awr maqjawr ngae khawf binoeq mawr, binoeq keuv, binoeq muiq lan arlawq. Oke, ghaqkhaer deuvma 9 deuvzaq 41 nyiq smr. Beqtuvluv yawqghaq navluf-anr bidov ir-awr, pawqtsuif pawqdmq dmq-awr guiqlanq shar-euq mae. Khoernar, shir-euq mawrdo jav-eu paw ghawpyawr aer-eu, Daqbirtav-or, tur-awq. Khoerngae, aqyawf myavnuiv byaelar-awr Beqtuvluv-anr mawr ngae, turnuir lar-euq mae arlawq. Teumirnae yawmuiq jeq mr-eu aer-eu-aq, zanqler paq-aer khavjeq-aer ghae jeq mr gar taef aer maqnga de. Yawmuiq jeq mr-eu aer-eu-aq, nawr mrnya-eu jeq mr-eu, nawq nae lafsawq za-eu jeq mr-eu gar hawr-eu Miqyaer-anr bifkhof damq khof-eu teu khawf yawmuiq jeq mr-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar arlawq. Teumirnae Miqyaer zmq-eu tsawrhaq beugar-eu mae. Tiq ghaq tirghaq zmq-eu beugar. Hae, Daqbirtav yawqha-euq pu-anr jawqlawr jawrlawr jawr-eu miqcoeq miqma deuq-anr guiqlanq pyeufnaeq nya-euq mae. Beqtuvluv-aq, yawqha-euq mirkhanq-anr, arlawq, Yurdav mirkhanq-anr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr nar, guiqlanq dawqmaeq maeq-aer khavjeq-aer ghae jeq khawf aqyawf mrdov laf gar yamawr mae. Nar dzeurlaf ngae aqduimaf Aqnaqnir-euq garkawv mawr maqlawr. Aqnaqnir-aq, guvguv tsiqtsiq-aer khawf Miqyaer nae aqyawf-anr khaer-eu lof-aer aqyawf mr-ir-euq mae. Nar, iqnan Sawrluv-euq garkawv mae. Nar Sawrluv nar, yawqha pu-eu taef-aer maqngeur de, yawqha meuq-eu taef-aer maqngeur de, yawqha mirkhanq-anr taef-aer maqngeur, arlawq, นานาชาติเลย Teumirnae ระดับความเป็นผู้นำ aer ma ท้องถิ่น ชุมชน เมือง ประเทศ และนานาชาติ Miqyaer zmq-eu tiq ghaq tirghaq maqdur ler-a. Daqbirtav hawr Aqnaqnir nuinyir taqnyir, Beqtuvluv hawr Pawrluv nuima taqhuiq. Miqyaer-euq lafsawq za-awr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni zmq nar, haeq-awq gar Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Aqmeq. Deq teumirnae nawr, nawq-euq hawr-eu lafkhoer sanqbof dzaw nymr-anr gar mr duq-anr maqaer, nawr mrnya-eu jeq mr ngae haeq khoer mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu, Miqyaer tiq ghaq tirghaq zmq-eu maqdur ler-a. Nawr mrnya-eu jeq yawmuiq-aer mr nar khoergar Miqyaer nuikhanr shir-awr Miqyaer-euq baoq yamawr mae. Arsaq saqlar ngae, Gawrlawrsaer deuvma 3 deuvzaq 23 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr. Nawmaf kharmr kharshar-eu aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-anr mrnaeq-eu maqngeur-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr mr-awq. Aqmeq. Teumirnae Sawrluv Yeqsur-anr janlar-euq gar nae dzawgeuf-eu nga jeq tiqjeq jeq laer laer tiq nyiq smr. Miqyaer-euq tsawrhaq jan-eu lafkhoer yawqha mrnya-eu jeq mr ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. Arlawq, mirnae iqnan Sawrluv maqngeur nar Pawrluv Yeqsur-anr janlar-euq garkawv-anr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq arlawq, บทเรียนห้าอย่างจากการที่เซาโลหรือเปาโลกลับใจมารับเชื่อพระเยซู Ardanqbae jeq aqjeq laer, Miqyaer kur-awr nae zmq-eu le laer nar, aqjox-aer doer-eu tsawrhaq-anr khawf kur-awr zmq nya-eu mae. ถ้าพระเจ้าจะใช้ พระเจ้าสามารถเรียกและใช้คนที่เลวร้ายก็ได้ Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq, Guiqlanq gar mr ngae, guvguv tsiqtsiq-aer mr-eu khawf, maqmr gar aernar, mr-eu-aq, guiqlanq pyeuf-eu mae. การรับใช้พระเจ้าแบบกล้าๆ กลัวๆ ก็เป็นพรกับผู้อื่น ดีกว่าไม่รับใช้ Dzawgeuf smr jeq tiqjeq, aqdir daefpov daefpar-euq nga laer shaqzanq yadaq khawf laejae-awr guiqlanq gar mr-eu garnae siqlar-eu mae. คริสเตียนแท้นั้นสังเกตได้จากการรับใช้ แม้ต้องพบกับความยากลำบาก Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, Miqyaer arhu pyeuf yaf-awr nymq-mr pyeufluf-eu gar maqngeur-eu, aqkar pyeufnya-eu gar haw-awr zmq-eu mae. พระเจ้าเลือกใช้คนโดยมองที่ศักยภาพ ไม่ใช่ที่เคยเป็นหรือที่เป็นอยู่ Dzawgeuf ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq tsawrhaq jan-eu lafkhoer yawqha mrnya-eu jeq mr ngae, Miqyaer-euq baoq-anr yamawr-eu mae. เมื่อเราทำในสิ่งที่ทำได้ด้วยความเชื่อ ก็จะเห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้า Haleluya! Guiqlanq shar ma. Daefluf-eu baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Sawrluv Yeqsur-anr janlar-eu garkawv dzaw sawr-euq ma. Aqda-or, nawq-euq yawshawr saflar ghoe-awr nae aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq ka naeq-awq. Aqgeu ghaq aqgeu dzerdzaq-anr nae yaghof shaw-awr nawq-anr, Miqyaer-or, ngar mr ma, ngar ir ma laer ya aer nar, guvguv tsiqtsiq-aer aqnaqnir lof-aer yamr-eu law hawrkhawf, maqngeur nar, maqmuiq-eu jeq jav-eu gar zaftaq-eu gar khawf, nawr Sawrluv-anr kur-euq lof-aer, ngaq ha iqnan keuvni maqmuiq jir dzeurlaf ngae jawflaf ni ghae jeq jav yaf-eu gar khawf, nawr maeqhu paw zmq nya gar haw-awr nae kur mae laer jan-eu mirnae, oqtoq-awr nae nawr khaer-eu gar ir ma laer aerlar nyani, aqyawf ghaq-anr aqyawf nawr maeqlanq kale naeqlaf-awq. Yawqha mrnya-eu jeq mr ngae tiqjawr, nuima ghawrmawr keuv-awr nae mr-eu tsawrhaq pyeufni yawshaef bya-eu tsirkhmq, saqca tav-eu saqdeuf lof-aer, yawqha kharjawr gar daqbir taf lof-aer guiqlanq pyeufnya-eu tsawrhaq pyeufnya ni khawf, nawr aqyawf ghaq-anr aqyawf maeqlanq ka naeqler naeqlaf-awq. Aqyawf ghaq-anr aqyawf Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq taf-eu jeq bijav naeqlaf lawr laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.